Hi tutan hi vei mah bantuk kan ram a buaimi hi kan si a vang cio. Sinain hi kan si a vang i a har tuk kan ti lio ah hin ṭhatnak tampi a rak chuakmi a um. Cu pawl cu zeidah si ti si ahcun a pakhatnak ah atu bantuk i ram buainak ruangah hin ram dawtu tam tuk kan chuak. Mino zong ram dawtu tam tuk nan chuak. Mah cucun kan zapi vai hlan i kan ram dawt awk a thei lomi pawl kha a tam tuk tu hi ram dawt a thei ṭhanmi kan um i tutan i kan buainak pi nih hin ti mino pawl zong ram dawtu ah tampi vai hon in chuah tang hna tikah hin khatlei cun Min Aung Hlaing zong hi vai harnak tuk a kan pek nain ram dawt awk a rak thei ve lomi amah vaivuan a vaivuan dingmi kha kan ram hi dawt ṭhan a hau, dirkamh ṭhan a hau timi a kan theihter caah hin khatlei cun vai harnak tuk kan tong kan ti nain ti ram dawtu tampi tutan ah hi kan tonmi ruangah kan hon chuahmi hi mah hihi vai khatlei cun a ṭhatnak a si ve ti hi a pakhatnak ah von chim ka duhmi a si. Kan ram hi kan dawt bak a hau, kan dirkamh bak a hau, kan ram caah zeidah ka ṭuan khawh ve lai, zeidah ka tuah khawh ve lai timi hi mino zong tampi nan chuak cang tu cu. Nan thiammi kip kha kan ram ah tlunpi nan timh cang tikah hin mah hihi kan ram a ṭhannak hnga ding caah kan herhmi vialte foundation bantukin a hram bantukin a um cang ti hi hon hmuh khawh a si tikah hin ti khatlei cun hi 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 vai khi a chia lei kap a chiami chungah thil ṭha tuk sui bantuk tein a simi thil kan hon i ngaihmi te hi tu zan ah vai chim ka duhmi a si. Remrem siseh hika hin vai zei kan ti lai Julian siseh Esther siseh nanmah nih nan chimmi pawl sin hin kan ruah tikah mino sinah ram dawtnak a um cang hnu si ahcun ruahchannak nganpi um ti cu a fiang bakmi a si. Cucaah cun vai kan i lawm tuk ti kha mino nan sinah tlawmpal te van chim hmasat zong ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah Israel miphun pawl hi Jerusalem ah khin kum khat ah voikhat tal cu kal khawh an i zuam. A ti kho deuh cu voi thum zong an kal ko. Mah khi khi zei ruang ah dah Jerusalem ah khin an kal ti si ahcun ram dawtnak, miphun dawtnak an theihnak hnga ding ca hin a langpar in a si kho lo ti khi an theih. Cucaah cun an kalnak khi si. I hika zawn te ah hin a fiangmi cu si ti si ahcun ton taktak lo cun ti feel khawh a si lo cu. Kan ram khi na ken na lamh lo si ahcun na feel kho lai lo kan ram khi. Dawt awk zong khi na hngal kho lai lo. Kan hngal kho lo. Cucaah cun khika i nan va tlun i nan va kal tikah kan ram kha zei kan ti lai dawt ding a si ti bia kha nan feel khawh cu. Mah hihi a biapi taktakmi a si i mino tampi zong kan ram nan tlun a si si ahcun vai nan kal a si si ahcun ram dawtu tampi nan rak chuak chin lai ti hi a fiangmi a si caah hin mah hi a biapi taktakmi a si i vai kan kal kalpi khawh lengmang kal khawh lengmang kan zuampiak ko mino tampi zong i sawm chin u law nanmah nih ram kha nan thiammi paoh in nan dirkamh si si ahcun cu bantuk cu zeitin in dah luat lo cu kan um khawh lai mah cun ṭhancho lo cu kan um khawh lai ti hi tu zan ah hin vai ka sia herh ngaimi a pahnihnak ah von chim ka duhmi cu a si. Cun a pathumnak ah vai van chim ṭhan ka duhmi cu a si ti si ahcun kannih Laimi hi amah belte khi a chuak chom in rianṭuan deuh khi kan si. Kan ram buainak a hong um khan hon chuah i kanmah le kan thiamnak cio le kanmah le carei cio in khin kan cawlcang tikah khan vai tlawmpal te cu kan rianṭuan ning khi khi tha a um deuh lo ti cu a fiangmi si. A chuak chom khan kan chuak chom ve. Kha bantuk khan kan kal tikah khin thil pipa chuak lakin hmual ngei ngai in kalpi khawhnak hnga ding caah a chuak chom rorum i kan cawlcangh khan cun a si thiam lomi kha vai hmuh khawh lengmang kha a si. Cucaah cun a chuak chom kan cawlcangh tikah a cheu pawl cu system ṭha zong ngeih lem lo, zei kan ti lai, hi cawlcangh ning zong plan ngeih lem lo, vision ngeih lem lo, method zong ngeih lem lo pi kan kal tikah khan khi a caan ahcun kan i suk, a caan ahcun kan i chuahsual, a si lonak ah khan kan tuah sual, a simi ah khan ti loin ti bantuk khan kal kha a si lengmang. Cucaah cun tuzan ah hin a chuak chom in si deuh ti loin khin ruat ciammam tein system ṭha tein rianṭuan khawh ding hi a biapi ngaingai mi a si. Cucaah tuzan ah hin vai vaurawng in a rak kan ngaitu vialte pah zong in hon langhter ka duhmi cu tahchunnak ah Chin Community of USA ti bantuk te hna bak khi zei kan ti lai atu CBC USA bantuk khin van i fun kho siseh law kha Chin Community of USA pi ah khan Executive Director ah atu i hika Pu Zo Tung Hmung te bantuk nih khan kan tuan piak seh law kan zapi tein kan voice hi US State Department te hna kanmah vialte kan voice mi hi si timi Maryland siloah a dangdang tlawmpal lawng khin si ti loin ti kan zapi te represent a kan tuah khotu organization pi vawlei lei kha bantuk te hna nih khan van kan ngeih piak hna seh law cuti cun system ṭha rianṭuan ning aa ningcang in khi bantuk te khin von kal khawh siseh law ti hi thla zong ka cam lengmang ve i heh tiah ka Facebook zong ah ka ṭial pah pah i a au zong ka au pah lengmang. A ruang zeidah si ti si ahcun kanmah le carei cio in kan cawlcangh hein cun vai ṭhawn hnga tluk in kan ṭhawng lo i ti te hi a fiangmi a si caah hin cucu cu a pathumnak ah chikkhat te von tenh in von langhter ta ka duhmi a si. Hi Kawlram kong ah khin vai kan dothlennak he a van pehtlai pah ko mi ah tlawmpal te van langhter ka duhmi cu zei si ti si ahcun Kawlram hi vai zei kan ti lai a hlan ni Panlong Agreement lio i science an rak thu lio ah hin min an rak thu lio ah hin a ṭha tein biaknak zalonnak timi a ṭha tein a rak i tel timi kha kan zapi nih kan theih cio mi a si. Sihmanhsehlaw U Nu cozah nih zei kan ti lai chan ṭhun chan ṭhun mah kha kha pan kan bal vei a ṭha tein kha tuah cia mi te kha redraft tu a zoh ter ṭhan tikah khan a hnu ah cun zeiti pungsan ah an han kalpi ti si cun Buddhism Buddha Buddha biaknak kha ko si Buddhism kha state religion rampi biaknak bantukin an hon kalpi tikah buai hram aa thok colh. Zei ruangah ti si ahcun biaknak dangdang tampi umnak hmun i Buddha Buddhism lawng kha state religion rampi biaknak a si lai ti an ti bak khan Khrihfa a simi hna nih Chin, Kachin, Karen kan doh thluahmah colh cang ko. Doh si cang. Cucu a ruang zei a si ti si ahcun Buddhism kha state religion i tuah kha zei kan ti lai hi biaknak tampi umnak hmun ah cun a rak si kho lomi kha kaw practice an tuah tikah kha kha khan i khan kan rampi buainak hi fak tuk in a hon tinak khi a si. I mah kha khan a van i pe rih mi cun zeidah a hong um ti si ahcun atu ah khin kha bantuk ruahnak te kha atu tiang te khin an thlau kho lo i cozah an kai paohpaoh ah NLD cozah chan ah cun a van rel deuh. Ralkap cozah an kai paohpaoh ah zoh u law tingsing chan ah Naypyidaw ah khan zei bantuk khi bodah i yotuh a ngan taktakmi ti an pathian ngan taktak pi atu tlawmpal ah Min Aung Hlaing a kal i atu khi ngan taktak pi atu a ṭhan. Kha bantuk khan Buddhism kha state religion a si ti bai kha lio i an rak timi te khi dakaw atu khin an kaan an chim lonak an kalpi lengmang tikah khin zeitin hmanh in biaknak dang a ummi hna nih khin cohlan khawh a si lo i lung a nuam lo i lung a ṭhat lonak lengmang khi a si. Cucaah cun langhter ka hei duhmi cu si ti si ahcun atu vai khi Chin ram zong ah khin dothlennak kan kalpi lio ah khin biaknak kong khi kei cu tam tuk chim ka duh lo. Tam tuk kan chim a si si ahcun kan zapi te Khrihfa zong kan si ve rih lo tikah Buddha bata zong an um ve tikah khin khi bantuk khi hi bantuk i politics he kan hon cawh pah lengmang a si si ahcun khi nih khin lung pakhat le pakhat ṭhatlonak tu a chuahpi chin cu hnga maw ti hi Kawlram i kan ton ciami experience in mah khi khi ka lung ah um lengmang mi a si. Cucaah cun biachim tete pakhat khat an kan fial zong ah khin zeitik hmanh ah khi bantuk khi ka ka telh lai lo ka telh lai lo. A ruang cu si ti kan ton cangmi a um kan ton cangmi um i mah ca cun tuni ah hin tlawmpal te van langhter ka duhmi cu state religion ah Buddhism an hon chiah bakin harnak tuk kan tonmi vialte hna hi Hihi hi kannih nih kan hmuh ciami kan ton ciami a um cang caah kannih nih cun kan lakah mah bantuk biaknak nih pei kan ti lai a kan hnahnawhnak a kan pek dingmi a kan ṭhencho dingmi a kan derter dingmi hi mah hi hi pei zohthiam ngai i vai fim khol ngai tein kalpi a hauhnak te kha atu i kan hon ton ciami chung te khin tlawmpal te fast step ah von tenh tak ka duhmi a si. A hnu ah khan a tam deuh in ka von chim te lai i vai tam tuk ka chim si ka van cawh dih sawh lai ca te khan kha bantuk khan point pakhat pahnih pathum pali tein khan van kal ta rih ko ning law ka van pe ṭhan te lai. Tampi ka lawm Esther nangmah sinah caan ka van in pek ṭhan. Si, tuzaan hi a donghnak lei vong kal cang i khi America i vai cozah kong he pehtlai in hin ka lung ah um peng vemi ruahmi ka ngeih ruangah hin a caan tete ahcun vai ka ruahnak tete ka langhter lengmang nak kha a si. Atu hi Malaysia i kan miphun a tangmi vialte khi nan theih hna. Tuah a rak kan ngaimi vialte hna. Cun atu ah Mizoram i kan miphun a tangmi vialte khi nan theih hna. Atu ah hin Esther nih a hon chim cang i khika i host community tiah kan ti ko hna nain khi kanmah nih welcome kan in tuahmi hna si lo, nanmah rak rami nan si tiah an timi te hna kha kha bantuk te hna kha pei a tuakmi ka si ve kan ram kong he pehtlai in. Cucaah cun atu lio kan dirhmun hin zeitindah kan um ding a si ti hi ka ruat lengmang ve. Cu tikah Malaysia i kan miphun vialte hna an tlaih te hna kan van zoh hna i cun an van cohlan lo te hna refugee hna an van cohlan lo te hna hau tikah khi kan harnak khi vai nang nih na tuah khawhmi um lo kei nih ka tuah khawhmi um lo tuzaan nih kan zohmi vialte pumpak zeihmanh nan tuah kho lo zeihmanh kan tuah kho lo cozah lawng nih a tuah khawhmi a si mi khi US cozah lawng nih a tuah khawhmi a si cucaah cun US cozah hi atu lio kan miphun dirhmun a biapi tuk ti hi ka chim lengmang. Ka chim lengmang i khi hmailei zong ka chim ko lai. A ruang cu atu lio kan dirhmun ahcun US cozah hi biapi tuk. A biapi tuk i khi bantuk kan harsatnak a kan theihpiakmi cozah kan herh, kan herh tuk. For the time being, at least 5 year or 7 year, we need a government that can understand our situation. Mah hihi vai kei cu ka dir atu lio te i kan hnak a ka tenh tukmi thla zong ka cam tukmi ka lungre zong thei tukmi a si ti kha pei tuzan zong ah van chim ka duh. Kannih hi kan ṭang ngai atu hi revolution ah a ṭha tuk. Sinain zoh hmanh u law dothlennak hi kan timi hi kanmah aa cawm menmen kan si cu. Cozah pakhat nih budget a pekmi hi kum hra kan thawk kho lai lo cu. Kan thawh kho bak lai lo. Kum 20 zong kan thawh kho hlei lai lo. Kannih hi cu aa cawm menmen te khi kan si ko cu kan cawlcangh khawhmi hi mu. Mah khakha a si tikah khan kha American cozah nih zeitin in dah an kan theihpi khawh timi hi mah hihi pei kan herh bik si ko ti hi kei cu ka aupi lengmang mi a si. Ram America chung i ummi kan si cangmi va si ko sehlaw tu cu Malaysia a tangmi hna India India lei i vai Mizoram lei a tangmi hna kong ka ruah tikah hin atu lio ahcun a kan hngalhpitu kan hausa kan hngalhpitu cozah hi pei kan herh bik si ko hi ti ka thlacamnak zong si ka lungre zong theimi si ti kha vai tuzan zong a fiang ngai in von chim ka duh ko i hika zawn te langhter ka duhmi cu si ti si ahcun cozah pakhat nih hmai a kan thlak lo lamlam ahcun kanmah hi cu khi kan cawl len ve ko lai nain kan hal ko lai. Kan hal ngai ko lai. Mah hi cu a fiang bakmi si. A fiang tukmi si. I von ten ta ka duhmi cu kha bantuk cozah nih an kan theihpi khawhnak hnga ding caah hin written document hi a biapi tuk. Written document a biapi tuk. Kawlram ah kan tlung in Mizoram ah kan tlung i Mizoram i vuanci kan ton e kan ti bia kan ruah e nan kan ti tawnmi khi oral discussion khi mah khi khi theihpi cu sawh si. Mah nih khin zei ngai a ti a ti lai lo mi khi khi written document hi kan herh tuk cu. Written document a um lawnglawng ah action timi lak khawh si cu. Cucaah cun tuzaan ah hin a rak kan ngaimi vialte hna le CBCUSA ummi vialte Khrihfabu zong siseh mu CAM CAM hi written document a ṭha tein website a kan chiahpiaktu an si tikah support kan pek hna hau. Kan ti khawh tawk kan support kan pek hna hau. American cozah pi State Department nih a phakpi Foreign Department nih a phakpi khotu hi kan kong ah hin camp lawng pe si ko hi tu hi lolo se. A dang hi vai kan ṭial pahpah ve natein anmah tluk in a phakpi kho kan um bak lo hi. Senator te hna sinah an kut cung bak ah ṭha tein written document a pe khotu hi anmah bak an si cu. Cucaah cun kan ton nih kan chim len kan chim kan chim kan timi hna oral pawl khi zei zei kan ti lai action ah an la lai lo mi khi zei huaha an rel lai lo. Cucaah cun zei document ah written document ah a um timi kha a biapi taktak mi si i cucaah cun camp nih an rianṭuannak ding caah biatak tein vei pakhat khat bawmh an kan hal caan le vei caan ah hin support hna u sih ti hi chim ka duh ko. A herh tuk, an biapi tuk ti te kha vei a pahnihnak ah van langhter tak ka duhmi a si. Atu cozah thar a kai tik zong ah hin khi ah kan dir kan in dirkamh tukmi dakaw na si, me tampi kan in pekmi dakaw na si, nanmah nanmah kan in bochan hna ti kan aw an sin a phaktertu rong hi kan herh. Kan nih vial nih thi deng in rak au rak au i annih nih zeihmanh theih lo ti hna hi pasal rianṭuan si lo cu ngah lo cu. Mah ca cun kan retheih kan aunak kan duhnak hna zong hi anmah nih kan theihpiak ve ding ah hin an sin bak ah phaktertu hi kan herh i community zong kan herh i mah kha kha tuzaan ah hin zeitluk in dah ka sia a herh ve nak te hi vai van langhter ka duh ko. An sin a phak khawh nak hnga ding caah written document ṭha te a kan kalpi tu hi camp an si caah hin vai a lawmh zong kan i lawm i a biapi tuk ti te kha van lak ta van lak ta ka duhmi si. I a donghnak lei kap ah tlawmpal te ka van kal rih ka duhmi cu U Nu nih hin a rak i palhmi ah hin zeidah si ti si cun state Buddhism hi state religion a rak tuah bak ah hin zeidah a rak tuah chi ti si cun cu state religion vai state biaknak i Buddhism a ser bak hin cozah nih Buddhism dirkamh ding ti hi a chim colh. Cucaah cun cu cozah nih cun Buddhism hi state religion ah state biaknak i a ser sin bak ah kha Buddhism timi kha cozah nih dirkamh ding ti kha a ti colhmi promote a tuah colhmi bak si. Kha promote tuahnak ding caah nilan methodology a hmanmi cu zeidah si ti si ahcun Buddha teaching kha Buddhist student sinah sianginn ah cawn ding a ti colh. A pahnihnak ah zeidah ti rih ti promote a tuah dan methodology zeidah a hman rih ti si ahcun Buddha hmanthlakpi kha biaceihnak zung paohpaoh i an hnulei pi khin thlai ding ti kha a tuah colh cu. Buddhism kha promote a tuah dan kha ka ti khan rak si. Kha bantuk thil a rak tuah tikah zeidah cang ti si ahcun buainak a chuak i amah unu nih cu buainak pi cu hmih ṭhan dingah parliament au nain a ti kho ti lo. A ti kho ti lo, a mit kho ti lo. Cucun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun hika zawn ti ah hin unu i a rak i palhnak te kha zeitin a rak ti ti si ahcun state religion ah state biaknak ah Buddhism a tuahmi bak kha cozah nih kha biaknak kha dirkamh ding a ti colh. Dirkamh ding method a hmanmi cu Buddha teaching kha sianginn ah cawnpiak ding. Buddhist student sin ah mu. Cun biaceihtu hnulei an an hnulei pi ah khin judge pawl an hnulei ah khin Buddha hmanthlak tar ding a ti cu. Tuni ah khan tlawmpal te cu a vong fiang cang lai tiah ka zumh i von fun ka duhmi cu kannih Khrihfami hna cu atu i democracy kan hmuh i vai revolution a dih tik zong ah hin another step kan nei. Zei step dah kan ngeih ti si ahcun unu kha democracy na ko uk ko cu. U, democracy a si ko na ko Buddhism kha state religion pakhat nih a tuah ko cu. Cucaah cun atu hi democracy hmanh si u si law kha bantukin religious freedom a um ko tiah timi menmen constitution nih a ngah lo. Zeidah kan hau ti cun khanak hi a pin deuhmi kan hau cang. Kannih Khrihfa pawl kan ca cun. Zeidah si lai ti si cun atu ah hin biakinn an kan hrawhpiakmi vialte khem nih ṭha tuk in nan kan tuahpiak ca kan i lawm i document ca kan herh tukmi si. Hin hna base tuah in zei constitution na luhpi hau te lai ti cun biakinn pakhat an hrawh a si ahcun kha biakinn nakin a ṭha deuhmi a let hran a ṭha deuhmi biakinn an sak lai timi zong kha ṭheh a hau lai appendix ah kha bantuk tiang khan ti dih a hau. Cu lo cu zeiti cang ti si cun religious freedom um ko timi sawhsawh in Kawlram ah khin kannih kan dirhmun nga lo. Buddhism khi 85% a si cu, 90% hrawng a si cu. 90% hrawng si kanmah Khrihfa hi 6% hrawng kan si lai ti an ruah. Islam khi 2% hrawng si lai ti an ruah. Hindu khi 1% hrawng si lai ti an ruah. Animism timi khi 1 point tlawmpal percent hrawng si lai ti an ruah. 85 to 90 hi Buddhism Buddhist bak an si cu anmah khi. Cu tikah kannih minority a simi hna kha bantukin like constitution nih religious freedom ti sawhsawh in a ngah ti lo. Khi mah ruang khan kha a ṭha te protect kan i tuah khawh nak hnga ding ca khan zeiti si lai ti si ahcun biakinn hi bantuk an tuah si si ahcun hinak a ṭha deuhmi a letnak a let ṭha ṭha deuhmi a tongh hrimhrim a tawng lai lo a si khawh si ahcun mu biakinn hrimhrim kha bantuk Khrihfa biakinn siseh biaknak a simi biakinn hrimhrim a tongh hrimhrim cozah nih a tawng lai lo a tongh sual a rawh sual si si ahcun amah nak a ṭha deuh a let ṭhan a sak lai ti bantuk tiang khin kha bantuk in protect kan i tuah dih lo si si ahcun democracy kan ti bu khan kannih hi minority kan si caah vei harnak ton peng khawh i civil war timi Khrihfa caah a dong ti lomi dirhmun a phak khawh a si. Langhter ka hei duhmi cu zei a si ti si ahcun Kawlram ah hin biaknak lei kha bantuk i a sungioh mah bah ṭha te hna an um cu mu tu khi. Mah ban ṭha te hna an um i kha mah bah ṭha te hna nih khin zeitluk in dah ram an hrawh timi khi nan hmuh kan hmuh dihmi a si. Cu si cun langhter ka duhmi cu kannih zong ah hin biaknak lei biatak te kan ṭanmi hi a biapi taktak biatak te thla kan cam dingmi a biapi taktak. Kanmah hrimhrim kha kanmah te protect kan i tuah khawh nakhnga ding caah zeidah kan herh timi zong kha document bakin a ṭha tein kan ngeih dih khawh i mah khakha pei atu bantukin Foreign Department, State Department ah a ṭha tein kalpi khawh i hitin kan sining si ti a ṭha tein chim khomi camp bantuk zong hi support tuah hna usih ti zong hi tu zan ah von chim ka duh ko. Hi tu vei pakhat pahnih tein ka von langhter ka von langhter thliahmah mi kha kha kan vong si ko. Hi ka von fun duhmi cu zei si ti si ahcun kha bantuk i kan dirhmun te hi atu lio caan ah hin kanmah lawng in kan ti khawh lo caah hin a ngan deuh in kan aw a um khawh nakhnga ding caah Chin Society of USA hoi ti maw, Chin Community of USA hoi ti maw, tunai ka han chim bantukin hika hin Dr. Bawi zong nih a van chim cang cu ta. Kei cu ka ruah pahpah tawnmi cu si ti si ahcun Chin community hi tam ngai a deal cang. Pei ah CCI hei ti bantuk, CCO hei ti bantuk, a dangdang zong ah Chin community te an deal ngai cang i kha hna pawl a deal ciami von i fun hi cu vai au tuk ti hnga maw ti zong khi ka ruat pah tawn. Zei ruang ti si ahcun kha hna chung khan vai vai zei kan ti lai a liklak mi tete von i ti ah khan cun ṭha tein a dangdang tete community tete in Chin community te a deal mi an tam ngai cang ko cang caah hin cu ti tuk pi cun a har hnga maw a fit deuh ngaimi executive director hna kan i ngeih khawh si si khan cun vai hihi hi a kal colh ding ti khi a si ko hnga lo ti khi ka ruah tawn i kan aw hrimhrim kha US cozah sinah a phakpi tu hi kan herh hrimhrim i vai a tlacop pin chuah si ti loin system ṭha deuh tein le rianṭuan ningcang ṭha deuh tein kar hlan i kum thong hnih kum 20 kum nga hin cun ṭhawng chin deuh in ṭha deuh in kan kal khawh nakhnga ding ca hi a biapi hringhran ko rua ti te ka sia herh tukmi vai tlawmpal te van langhter ta ka duhmi si i mino vialte a kan kalpi tu piaktu mino nan cungah kan i lawm. Nanmah nih tuzan nan chimmi hi an ngaih ṭhan tikah tampi hin hin rian a ṭuan te lai i hmaikum cu CBC USA Khrihfabu chungin mino panga cio ti bantuk pahnih cio pathum cio ti bantuk kan zapi kan thlah dih hna lai ti si ahcun khate khan a kal a kal kal si si ahcun ram dawtnak mino sin phak hnu si ahcun ruahchannak tam tuk um cang ti hi tuzan zong ah nan sin ah van nolh ka duh ko. Si cawh nawn ka van chim i van ka ngaithiam law tampi lawmhnak ka ngei. Ka sia herh tuk ve mi si caah thla ka cam lengmang mi zong a si ve caah khan nan ka theihpiak thiam lai tiah ka zumh. Duh tuk in ka chim sual mi um le van ka ngaithiam ve ko te van ka ngaithiam ve ko kun ti kha van nawl kan duh hna i tampi ka lawm.